misaotra atsika jiaby eto Anjiabe ary misaotra vahoaka jiaby magnodidiny ty Nosy Ambaravatry fa lany ny tegnako vita Gilbert ty vita Zarga lany be tany lany ny tegnako kanefa rango ny vitany fivitiana manatsara natany tsy midikany tsy fandalovako hoe tsy tia tsy dikany tsy nandalovako misy raha ambadibadiky agny tsy agny ary tsy zay tiako anareo Anjiabe tiako Ambaravatry jiaby tiako Nosy be javoka agnatin'ny Nosy be jiaby dikan'izay tsy agnatiny fomba tsy agnatiny olo manana toetry magnavaka vita Zarga ataoko ny arakan'izay vavany volako taminareo teto mbola telo fanjava fokoa rahakotegniny miasako ipitrako amahy hitahitanareo lazany agny rendregninareo lazany agny hitahita zay ny mahita raha nataoko amin'ny vida agny mbo avy aty mitodika amin'ny Ambaravatry za ampahitako anareo ataoko lumière tanàna ty zay vola tamperako le lumière telopolo poto farany ambany ty Anjiabe ty maro ny fampandrosoana nambarako anareo teto fa za mpivolagna za tsy de tiako loatra agnambara raha maro volovolagny tsy fombako za tsy agnaraka le zavatra le nentsine taloha tsy midika le namagna taloha tsy navita raha tsy zay be ny hezaka nataony taloha fa anjarako za navy manohy zay tsy vita nama tsy fombako ny magnambanimbany ny namagna taloha tsy zay ny fitondrana manohy zay zavatra nefa ny nama mataona ny latsaka midikan'izay hanohy bebe kokoa arakan'izay hitany masotena zay matoa anao ny latsaka mikandida zay kenaka mbola maro midingana ataontsika efa nandalo teto ny délégué au maire hitatsika fa ta fotoagna regny nagnano fagnadiovana izy tamity fotoagna Anjiabe ty ka zay eto navy eto miaraka re mandreny maromaro tonga eto magnentana atsika jiaby satria samy miara malala fa zio fotoagna naviany ty valagnaretigny mampanahirana atsika ty coronavirus ka zany hoe toeragna madio olo madio satro amin'ny valagnaretigny tafidika amitsika magnentana atsika mba hagnano kasibosy magnentana atsika manasa tagna matetetiky haiko atsika jiaby miaraka boka tragno manasa tagna fa kanefa ataotsika fahazarana ny manasa tagna matetiky io voalohany ahafahantsika misoloka amin'ity valagnaretigny coronavirus ty eto koa za magnentana atsika amin'ny lafiny fahadiovana isaky ilangelangelan-trano mba hidiovitsika mila madio miaraka amin'ny vita Zarga za mila tanàna mendriky za mila olo madio tsy nampianatra anareo fahadiovana za atsika jiaby mahay fahadiovana n'olo arano ny fahasalamana fa tanàna maloto tsy ekeko fa tsy midika volako teo napodiko ndraiky tsy midika magnambany sasany maniratsira ny sasany fa masonaka ty tsimbalaga e sora foratsy fa maso tsimbala mahay mizara mahitsy ay za mila magnaraha mahitsy za mivona alohany atsika agnatin'ny tanàna ty maolombelogna atsika raha ohatra atsika tsy salama vatagna tsy salama tsisy raha mandroso ka noho zay amafisiko eto zay tany imboako ary agnanovako kabary tsy maintsy matomboka ny fivavahana za tsy maintsy magnambara voalohany fifankatiavana mila fankatia atsika jiaby mila fampitandregny mila fagnaja izy koa fa tanteraka atsika zay raha jiaby zay nanino raha mibatabata misakasaka tsisy masaka ary nanino agnatin'ny eritrerititsika hoe androsoko hitanàna ty tsy maintsy mandroso raha mifankatia atsika noho zegny tsy vitany maire irery na délégué au maire irery ty fampandrosoagna ty hitanàna atsika ty tsy vitany arery nahazovy navy amin'ny toeragna nanino koragna tany fa tsy maintsy mila fihavanatsika tsy maintsy mila mitambatra atsika jiaby miray fijery atsika zegny mahatonga le obolagna hoe soroko miara milaja tagna miara manambotro vity miara mila ka mila miray saina atsika io fa tsy maintsy mandroso ity tanàna atsika Anjiabe ty
natanaovany valagna coronavirus ty sahiragna avy amin'ny tegna atsika jiaby faharoe sahiragna koa miasa loka atsika valagna arety havy tsena ty bebe vola iboaka lohan'ny sasa sahiragna avy amin'ny tegna baka agny akory anjebizy resaka sécurité ty ambaravato nosy ny ankabiazany vokatra io baka eto mitsakatany beo atao ndrendray misy mbangatra baka eto tsy akity mety mandeha mbalahogo mety mandeha nosy faly agny miboaka pasinamomby agny andoamomby agny haiko loatra zany hoe anjaratsika alohany tompony andraikitra ireo hafatsika amin'ny gendarmerie ireo moa tsy maintsy aratsika avao fa kanefa atsika samby atsika mba fampizaha tsy voatery masandro io fa hita leradramandraha anareo ny andry maso zany hoe le raha midriky na miboaka mba haitsika jiaby ka raha ohatra misy olo aia igny fa olo tsy dia maromary mampilaza malaky amin'ny tompony andraikitry sady io mampiredafotany interne fa anjaratsika no mampilaza malakilaky afahatsika manakitra le olo ratsy zegny fangatahako ary fiangaviako amintsika jiaby tsy vitan'olo araiky izy ty za tsy vitany hoe te mitavandra ko mitavandra zany fa araha tafidika magnodidy amitsikato le olo ratsy amin'ny favian'ny tsaina lavany zay magnampy zegny amin'ny indrindra koa miresaka valagna le olo bakagny afaty mariny fa zo hoe voafetra tsy mahazo midriky ary tsy mahazo miboaka mahita lalagna fo io karaha rano na fampianakarakory mahita politsy mifozony zegny ataotsika io ka anjaratsika amin'ny tanànato atsika jiaby ny mizaha azovy olo ahitsika tsao de mamafy le valagna tsara mampilaza ndraikitry karaha zegny le olo ratsy